First Samuel chapter 15 verse 22 te inia Isor kotha te likhise, "Obedience is better than sacrifice." Kotha mania tu he sabse bhal, aru kotha mania tu he dhorom laga sabse dangor ase, inika Bible te likhise. Ami khan Bible Genesis chapter 1, chapter 2 te saise koile, Adam aru Eve ke Eden la garden te pra khitai dia tu, Adam aru Eve manu ke murder kura karne, Adam aru Eve manu laga chur kha karne nohoi. Hoile bi Adam aru Eve Isor pra ki kuribi koise, itu kotha namania karne, disobedience ho karne, Isor bishi mon bia pai kene, tai laga anger tu, tai laga gussa tu control kuribo napari kene, Eden la garden te pra Adam aru Eve ke khedai dise, eneka Bible te ami khan dikhi paise. Itu pra biswasi khan, ami khan kotha namani kene, ami church leader la kotha namani kene, organization laga rules ami khan namani kene, ami khan parents laga kotha namani kene, ami bhal biswasi ase koi kene biswas kuri thakile, apna biswasi tu galti te jai ase de. Apni chur nakhaile bi, apni manu ke murder nakurile bi, apni drugs mudu nakhaile bi, apni kotha namanise koile, Isor sabse bia pa laga kam tu apni kuri ase koi kene ami khan janibo lage. Itu pra Isor kotha te ami khan ke sikai dise, "Obedience is better than sacrifice." Ami khan bhal biswasi hoi kene thakibole karne kotha mania ekta biswasi hobi de koi kene itu kotha te ses kuri di ase. Amen.